thluachuah vanluhnak he lam in hruai hna seh. In thawngṭha kan i hrawm dingmi kha kan van rel ko lai. Kan van rel colh ko lai. Ezekiel a ngan 36 caang 20 le caang ruk in caang 20 le caang riat tiang hi kan rel lai. Lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan pum chungin lung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i tisa bantukin a nemmi lung kha ka khumh lai. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai i ka nawlbia he aa tlak in kan umter hna lai i ka phunglam zulh in nan nung lai. Ka rel ṭhan lai, a hramthawk kha awdi in ka rel la te. Lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan pum chungin lung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i tisa bantukin a nemmi lung kha ka khumh lai. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai i ka nawlbia he aa tlak in kan umter hna lai i ka phunglam zulh in nan nung lai. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. Khika lei ah suimilam ai tar i nan telephone nan zoh lem lo ahcun zeican phung a chim ti kha nan thei lai lo. Hika lei ah suimilam kan chia duh lo. Zeicahtiah cun hika lei ah kan chiah cun caan kan hmanmi kha nan rel tuk sual lai ti kan phang. Khika lei khi kanmah ta deuh ah kan chiah le caan hmangtu nih cucaah cu khi zoh peng kan kal i pal hnih le 40 pathum a si. Minute pathum kha Baibal thiang relnak ah kan hman i 40 khan kan thok kan ti ko lai te. Le cucu tuchun ah hihi van i hrawm ding ah kan chim zungzalmi kha kum thar a si caah khan van chim ṭhan ka duh. Ka thinphan ngaimi cu chungkhar kip hi kum thar nih a kan sikter sual lai ti ka phang. Zeicahtiah cun kum thar a chuak i cu bantuk kha bantuk ka nung lai timi bia kha tam tuk kan nei cang. Zahan zan ah Pathian sin zongah biakamnak kan tuah. Cucun chungkhar cio nih nan tuahmi zong a um. Cucu Satan nih a hman ahcun hi kum thar a si cang. Kum thar ah cucu ka tuah lai na ti na tuah ṭung lo timi kha pakhat le pakhat siknak a chuahpi lai. Cucu chim hmasat ka duh. Le cucaah cun Satan mi hman kan si lo ding kha a biapi tuk. Le kanmah le kanmah te kha kan van i hngalhfian a hau i cuticun khi kum thar kan phanh tikah hin kanmah nih hin khi Baibal zong hi fiang tein kan theih ding kha a biapi tuk. Le kha ca khan a hmasa ah kum thar kan timi cu kan theih bantukin si Pathian nih Genesis a ngan pakhat hleiruknak i ceunak nganpi pahnih nika le thlapa a ser hna i cucu chun uktu ah nika zan uktu ah thlapa a ser i chun zan kha cuticun a hong ummi cucu sernak a nilinak ah khan a si. Le cucaah cun cu nih cun ni le thla timi he chun le zan kha hitin ai thleng peng i cu zong hmanh ahcun vulei cu a pum i a pum ruangah khan Kawlram le Asia lei hna cu atu caan hi khi an zan caan a va si rih i telephone au awk hmanh zong hin a caan ahcun kan khun ngai ṭheo. Le khati khan um i vai ah chun zan ai dan ruangah khan kan vulei hmanh chun le zan nih a kan ṭhen ngai i kha caah ni le caan hna van tuak zong hi kan a palh sual lengmang. Le tu chun ah ni le caan kong ha tlawmpal van chim ta ka duh ko mi cu Zeitindah ni le caan hi khi kan hman timi cu ni le caan nih hin kum thar kan phak tikah a biapi tuk. Zeicahtiah cun kan nunnak kha kan caan kong kha a kan kingtu a si. Kum thar kan timi nih hin. Kum thar nih cun an thleng la lo. Kum thar nih cun a ka thleng la lo. Sinain kum thar nih cun thlen na hau ti a kan chimh. Kum thar nih cun thlen na hau, keimah kha thlen na hau ti a ka chimh. Nangmah an chimh ve. Le cucaah cun minung kan timi hi misual kan si ti kha kan chim peng. Sualnak cu sin is universal ti cu voi tam tuk ka chim. Kan hnu Christmas zong ka chim. Le cucu chim peng lo ahcun Bible hi a tlawm ngai cu. A tlawm tuk cu. Chim peng kha a hau. Le chim peng kha a hauhnak cu zan khat zan hnih rawl lo kan um ahcun rawl ka ul la ti bakin i timh ṭung lo ahcun rawl loin nikhat kan um kho lo. Cuti bantukin thlarau rawl zong hi chim peng a hau i rice kan ei peng bantuk hin vai ah Bible zong hi kan rel i Bawipa bia cu kan i ruah peng a haumi si. Thlarau rawl si. Le kha ca khan ti le rawl lo kan um khawh lo bantukin zumtu hna cu Jesuh Khrih Pathian a hngalmi hna cu Pathian bia loin kan nung kho lo timi kha kan theih ve hau. Le kha caah kum thar nih hin hong kan chim selaw kan caan hi kha na caan zeitindah na hman, na nunnak caan zeitindah na hman ti hi hong kan chim selaw ti ka duh. A ngaingai lo cun vulei sining a si kan chim kho lo cu upa deuh cu si na caan timi khi a kan kimh peng ko cu. Kum neu deuh ca zong kan chim kho ṭhiam lo vulei a si caah a kan kimh ṭhiamṭhiam. Kan chim voi hra kan tlawn hran hring ti sala ti kan tlawn hran hring timi kha vai ah kan sayama vai nih sayama Mangzi fa rawt mi se a kan chim peng. High school kan kai lio ah ca kan chim i a kan chim mi kan thiam lo pik paoh ah khin kan chim voi hra kan tlawn hran hring ti kha chim peng. Hran hring khuami ka an um ko hi salama. We speak 10 time traveling hran hring ati Mirang holh in. Mirang holh in khan we speak 10 times traveling hran hring ati le kha kha tha ngai. Kan chim voi hra kan tlawn hran hring kha kha a sullam cu kan chim lai lo, voi tampi kan chim tinak a si ko. Le kha kha Bible cu kan nolh peng ko lai i cu chungah ti rawl i ai lak thiammi nih cun a thaw peng in kan ruah lai i cucu a chimtu kan santlaih lo ruangah a thawt lo caan cu a tampi ko lai timi kha van chim ka duh. Le kha caah sualnak kong kan chim ahhin te ahohmanh pumpak in na sual te ke cu vai ah Pathian nih a ka nunternak le hruainak hin ti ka duh lem lo. A si khawh chungin midang kha nangmah sual ruangah hi thil a cang ti kha ka nunnak nih khan a ti duh lem lo. Cucu kai lawmhmi si, Pathian nih a ka zaangfah. Cucun Bible hmangin nang cu misual na si ti kha minung ka huatmi chim kha cu ka nunnak nih a duh fawn lo. Zeicahtiah Bawipa bia cu cu bantukin chim ding si lo. Sinain kan dawtmi hna a sual komi cu na sual hi ti kha Bible in chim a hau i cucu Pathian nih khan a dawt ve hna i cu a dawtnak cu an theih ahcun cu Bible bia nih a thlen hna. Cutu cu Bawipa bia a kan thlengtu si. Le cucaah sualnak kong zong kan chim lengmang tikah pumpak in ahohmanh kan i ti duhmi um lo i kanmah cio tu nih khan Thlarau Thiang nih Bible in zeidah a kan cawnpiak ti tu hi kan theih dingah ka duh i caan nih hin a kan thleng lo nain kum thar kan timi nih hin nai thlen caan a cu timi kha, now is the time for change timi kha a kan ti bak. Kan i thlen ding kha a fial cu kan fial. Sinain kum thar nih cun thlen ning a kan chim kho lo i kum thar nih cun na tuah hrim la ti zong a kan ti kho lo i kanmah pumpak nih ai thleng ding kan si ti tu kha a kan chimhmi si caah tuchun ah cucu a hmasa ah chim ka duh. I minung nih hin kan theih awk ah herh ngaingaimi cu tuchun ah kan relmi kha thlarau kong a si caah khan khi a tlangpi in thlarau thar a timi kha a new spirit timi kha a tlangpi in chim ka duh. Le cu ahcun khi khi kan tlangpi sika zong a van um i Pathian kong kan hngalh lo i kanmah kong kan hngalh lo cun Bible a tlaknak hi kan hngal lo. Mu. Le cucaah cun makhi ka zawn te kha takhan van kan tar piak peng ko law Pathian kan timi God cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau si. Thumkomh Pathian kan timi kha si. Khekhe a tangah man, human, minung kan timi cu spirit, soul, body in sermi kan si. Spirit cu thlarau ti a si. Soul kan timi cu thlarau ti khan hman pah khi a si ko nain nunnak ti deuh in kei nih cun ka leh. Maw? Nunnak ti deuh in hman a si. Soul timi chungah khin khi zeidah ai tel tiah cun khi vai ah chiaṭha thleidannak te hna, feeling te hna, cucun minung nih kan sining inner mu inward chunglei nunnak he ai tel viar. Pumsa kan timi tu cu a lenglam hiti a tuam tu si. Le cucu a leng i a tuam sawhmi a si. Thlarau le soul timi khi hi pumsa nih a tuam caah hi pumsa tu hi cu ai thlen ning khi khi a um tuk lo, a fiang tuk lo. Sinain chunglei ai thlen ahcun pumsa timi nih khan a langhter ve. Chunglei in thlennak a um i thlarau kan timi le soul kan timi nunnak kan feeling kan zeizong te kha ai thlen tik tu ahcun kan pumsa hi a hong lang ve. Cu kan pumsa i a langmi hna kan hmuh khawhmi cu kan hna, kan mit, kan hnar, kan ka, kan zeizong te, kan holh te hna zong kha pumsa ah khan chunglei thlennak a um tikah khan a hong lang. Chunglei in ai thlen bal lo ahcun zeitik hmanh ah midang kha miṭha na hmu bal hna la lo. Na mit kha ai palh peng la. Ka mit ai palh peng la. Sualnak Mizo hla phuahtu nih khin te hna i ka theihmi nih hin sualnak ah ka hruai tawn a timi khi chunglei hi Satan nih a pen peng ko ahcun hna kan theihmi bia zong hi a ṭhalomi lawngte kan thei i cucu mi bia zong kha a ṭhami in chim zong khan a ṭha in kan thei kho lo. Cucu pumsa in a langmi si. Cucun kan kaa in kan chimmi biafang hi ko hi James nih kha a ṭih tukmi si cu mu lei kha lei kha mu lei cu James nih a ṭih tuk. James cauk khi hei rel ko. Cu tluk tiang in kan lei hi pumsa hmuh khawhmi si a holh dak mak ahcun ṭihnung taktakmi si. Le cucaah cun tuchun ah hin kan i thlen dingmi tete hi a um i thlarau kan timi cu hika zawn ah kan hngalh bantukin kan pum chung i a ummi kha si. Cucu Mirang holh in kan chim cu the spirit is in the flesh, meaning it is the energizing force that animates the state and function of the body and soul. Kan soul, nunnak kan timi soul le pumsa kha kan chung i kan neihmi, kan neih ciami Pathian a kan sermi aw, kan neih ciami kha Pathian nih a kan sermi kha kan pum le kan nunnak thazaang petu le a cawltertu le khi lam a hruaitu kan ti la mu makha si. Cucu spirit hi Pathian nih keimah muisam keng in ka sermi an si a tinak zawn kha si. Ka na lang ko hi aw, aw ka lang lo tika khi mu. Le khi khi Pathian thlarau nih rian a hong ṭuan ah hin kan spirit ah khin a van ṭuan. Cucun cu spirit cu hong nung i kan khuaruah ning, kan intelligence, intellectual mindset kha a van thlen i cu nih cun kan pumsa nih a chuah dingmi bia chim dingmi a thlen i a theih dingmi a thlen i a mithmuh a thlen i cuticun kan pumsa hi a dawh hmanh a dawhter. Ngaingai lo cu ruat law na tha baat tuk lio i na straight tuk lio cu nai dawh bal la lo cu. Zeitluk hmanh ta na kha kan nu le pa ṭam la straight tuk mi pawl cu chon nawn i nan hmai um cu. Pathian a zum set lomi Pathian bochan lomi cu hmai chon cu hiti nawn an um cu he maw samh khawh si ti lo cu. Zalonnak do um ti lo cu minung do kan ṭemṭawn tuk cu. Sihmanhsehlaw thlarau nih kan sin bia chim i kan nunnak taktak i Bawipa ṭhawnnak a um ahcun hi flesh kan timi chung i a ummi spirit kan neih ciami kha Thiang Thlarau nih ṭhawnnak a van pek tikah cun zalonnak a um i kan pum zalong i midang cungah ṭhatnak thinlung a keng i a ṭhami thil a hmuh tikah cun a zalong ve i a um kal ning a leng body hmanh hi dawh ngai te dum cu. Cucu vai ah zei kan ti lai saikhaw zong a si pah ko cucun kan sining hrimhrim zong kha si le cu nih cun vei mu Christmas kum thar kan hman i nuam tuk in hla kan sa i khi tui tuk in nizan bantuk kan ummi kha zei can dah a nguh lai? Minung kan tuahmi level tiang lawng a si cun saupi a kal lai lo. Christmas kum thar kan i nuamhnak kan i lawmhnak hi kan thlarau taktak ah Pathian Thiang Thlarau nih a van hman i Pathian Thiang Thlarau sin nunnak ti a hong luan taktak mi si ahcun kum thar kan timi cu kan caah thlennak kum thar a si lai. Cucaah cun thlen kan herh, thlen kan herh timi kha ka van langhter duh. Hika zawn ah vei nih hin stony heart a ti le lung bantuk i a hakmi lung a timi hi lung timi hi aw lung cu pahnih kan nei le lung hak ka timi si lo ah heart timi kha lung kan timi kha lung bantuk in a hakmi lung stony heart mirang holh in lung bantuk a simi hak relrulpi a ummi nan thinlung hi ti kha chim duhmi mu hi hi ka lak lai i tisa bantuk a nemmi lung kha nan chungah khan ka khumh lai ti kha Bawipa bia si. Cucu tuchun kum thar ah cun fiang bak ve selaw thlen ding ha paoh thleng selaw ti kha chim ka duhmi cu si. Hihi Stony heart timi a sullam cu zeithla si tiah cun stony heart cu thlarau a si i cucu midang kha dohkalh duhnak a ngei peng i nawl a ngai lo i mi lunghak tulpi strap-bone timi kha si sepult amah duhnak bak lawng i a nung turmi si. Minung kan sining tam tuk cu kha ka van chim ṭhan lai. Mirang holh ka chim lai. The stony heart is a spirit that is rebellious, disobedient, stubborn and self-rule. Minung kan sining bak a hrin ṭhan lomi nun bak si cu. A hrin ṭhan lomi cu aw midang he thlen an fial hna la le amah kha kai thleng seh a ti bal la lo. Cucaah cun minung kan sinak, Khrihfa kan sinak hin midang he dawt na duh ahcun nangmah nai thlen i keimah kai thlen hmasat a hau. Mi thlenter duh i mah i thlen bal lo cu zeitik hmanh ah vawlei a dai hlei lai lo. Baibal kal ning si lo. Baibal nih cun kanmah tu kha thlen a kan duh. Pathian bia nih cun kanmah tu thlen a kan duh. Pathian nih Thlarau nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih kanmah tein kan i thleng kho maw tiah cun kai thleng cang la kum thar chuak la ti cu ti duh hlah nangmah in nai thleng khawh ahcun mihrin ṭhan viar kan si la. Nai thleng kho nai sai lo. Caan tam tuk cu kanmah tein kan i thleng le dahawh, kanmah tein kan piangthar le kan hrin ṭhan le dahawh, kan hrin ṭhannak cu suimilam pahnih thum lawng a ngah ko cu, tette kan khan le dih ko cu. Mah i thleng khawh si lo. Thlennak kan timi cu midang zong na kan thleng kho lo. Kum thar zong na kan thleng kho lo. I thleng ti tu na kan chimh ka timi kha thlengtu a si lo caah khan dahawh ka chimmi cu thlengtu taktak cu Pathian a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a si, Thlarau Thiang a si. Cu thlennak cu nihin kum thar ah kan herh ciomi si. Cucu hi biafang he te executive form in cun stony hearted an ti le a hak tukmi lung a ngeimi ti khi si cu mu. Le cucu vei ah 1560 le 70 hrawng ah khan hi biafang he an rak hman ngaimi a rak si. Cucu British English kan nau le pawl nih nan van theih, kan fale pawl American English lawng a hmangmi nan si. Kannih Kawlram lei hongmi cu British English a hmangmi kan accent zong si cu mu. Kan accent cu very heavy si ko cu. Kan thleng kho ve ti lo cu. Ai thleng kho lai lo. Sihmanhsehlaw American English ahcun tampi kan kal cio. Kawlram i kan um lio ah American English kan ngaih i radio news kan ngaih i kan thei har tuk. English cu England kha cu kan theih awl ngai. England pawl holh cu nan har ve ko cu. Mu. Stony hearted timi cu British English in cun unfeeling, temnak um lomi, hard hearted. Mu, hard hearted timi cu American English zong si ko. Unfeeling asiloah mu, cruel, puarhrang ti kha si. Hi thinlung a ngeimi cu mi puarhrang. Hitin vai ah khi Mirang cafang mu dictionary zoh ah khan kaka chimmi sele khi ai lo pa ai synonyms in an chimmi cu heart le thinlung a ngei lomi, cool blood a neimi, patient, compassionless an ti, zaangfahnak a ngei bak lomi minung, inhuman, minung sinak a thlau pahmi mu, iron hearted, thir bantukin hak ṭulpi lung, merciless, zaangfahnak ngei lomi, unmerciful kan ti lai mu. Cucun unsympathetic, sympathetic timi cu midang an ngaihchiat tikah ngaihchiat, mi an lawmh tikah lawmh, i lawmh ve ka si. Empathetic tu khi midang an ngaihchiat lo zong ah kanmah kan ngaihchiat vemi ah zawn ah khan si a van a dang deuh. Hi ka cun midang an ngaihchiat zong i ngaihchiatpi zong a thei lo i midang an a lawm zong i lawmhpi zong a thei lo i amah um i khi zaangfahnak bak a ngei lomi kha thinlung kha rak si. Soulless. Atu i soul kan timi khi ka zawn i spirit le body karlak a ummi soul khi soul nunnak intelligence zeihmanh tuak kho lo i a ummi kha si. Le cucaah cun mahi Bible cang Ezekiel nih a chimmi hi thlarau bia kan lut la aw cang aw ka chimmi kha vulei fimnak zong a si pah. Sinain thlarau bia deuh in kan chim cang lai caah van ngai hmanh lu ti. Vei ah hin Christian apologetics pawl nih hin biatak tein khuaruattu pawl nih hin fianternak an tuah ngai i cu chungin ka van lak deuhmi cu si le atu cu ka van chim hmanh lai. A tawinak in kan chim ahcun stony heart kan timi lung bantukin a hakmi timi le tisa bantuk a nemmi timi tu cu stony heart cu spiritually dead, thlarau in a thimi. Cucun heart of flesh timi cu spiritually life, spiritual a nungmi tinak si kha. Cucu a fiang cang ko le kha ca khan ka van kal duh chapmi cu zei si tiah cun atu bantukin vei nih Ezekiel nih a chimmi kha lung bantuk a hakmi nan lung hi ka lak lai i tisa bantuk a nemmi lung kha, heart kha kan pek hna lai, ka chiah lai ti kha kan dirhmun van ruah seh. Kan thinlung cio he zei thinlung dah kan neih? Stony heart maw kan ngeih si lo ah maw lung but heart of flesh, tisa bantuk a nemmi lung dah kan neih? Hrin ṭhan cio kan si, kan hrin ṭhan ai ti dihmi kan si. Zei lung dah kan ngeih? Lung bantuk a hakmi lung a ngeimi nih cun hi ka nei bak hi Bawipa ti hau. Cucu a nem deuhmi lung a ngeimi nih Bawipa sinin thluachuah hal chap a hau. Kum thar in cun maka kha kan zoh hau. Midang kha fial ding si la lo kanmah kha si lai. Kanmah bak kha si lai. Kanmah bak kan zoh lai. Midang kong ah khan pakhat hmanh kan tuak lai lo. Midang ṭhatlonak cu stony lung a ngeimi nih cun kan chim peng lai i midang cu an luat bal lai lo. Mu kanmah kan luat lo ahcun midang zong an luat hlei lo. Cucaah cun vulei cungah hin Khrihfa simi nih kan luatnak Jesuh Khrih dawtnak vel nih a ngaihthiamnak nih luatnak a kan pekmi cu cu Jesuh Khrih ngaihthiamnak dawtnak vel in midang kha kan dawt ve hna i zawnruahnak thinlung kan neih i aw harnak an ton tikah cutin maw si van ti zawnruahnak thinlung he bawmh zong bawmhchanh herh cu van bawmh khawh tiang tuan tuanak tiang kha a chuahter. Cu thinlung kan neih ahcun minung he a luatmi kan si i kanmah kha mi luat kan si ahcun kan pawngkam minung vialte kha an luat cio ti kha kan hngalh ding si. Le cucu Paul nih a hrin ṭhan bak ve Damaska hauka i Jesuh Khrih nih a auh i mithat Khrihfa mi hremtu pa kha pup ti ai thlen i Jesuh Khrih zultu Jesuh Khrih caah nunnak a pe ngammi ah ai thlen hnu mihrin ṭhan a si hnu ahcun Korin cakuat pahnihnak a ngan panga caang 17 ah mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha lo cang, nunning thar kha aa thawk cang a van timi a si. Ruat hmanh lo te, Pathian nih hman an duh taktak dah ti lo cu Thlarau Thiang nih pup te an thleng nai sai la lo. I thei ding si. Mah tein kawl ve hau. Kan kawl ve lawng ah khan a kan thlen. Oh. Cuti ka ti tikah Thlarau Thiang nih mi a thleng kho lo ka ti lo cu. Thlarau Thiang nih mi a thlen khawh cu. Kanmah nih kan duh ve i Bawipa sin kan fuh ve tu ah khan dawhaw a kan thlen cu. Sinain hman duhmi na si ahcun amah ca i mi santlai si la ti duh ah an thlen ko la. Paul zong a thlen ko. Maw Paul zong a thlen ko. Paul hna le bang cu Khrihfami thahnak ah ai tel pengmi si. Le cucaah tuchun ahcun mithiang pa Paul nih atu bantukin kan cathiang i a kan chimh tikah hin mu zeitindah kei ka thinlung put timi hi ṭha tein kan ruah cu a van haumi cu si. Mi zeihmanh hi Khrih he na pehtlaih tikah cun mithar a si a ti. Mithar timi hi a new creature ti kha King James Version nih a ti. Sermi mu. Cucun New King James Version nih a new creation a ti. New American Standard Version nih a new creature a ti ve. Cucun Bible thar deuh ah Christian Standard Bible nih cun a new creation ti ve. New International Version nih a new creation a ti ve. Mi zei paoh hi Khrih he kan pehtlaih tikah ser tharmi kan si. Cu ser tharmi cu tisa bantuk a nemmi timi te nih a sermi nun kha si. Cu nun cu nihin ni ah kan herh tukmi le kan duh tukmi kha a si. Cucu Jesuh Khrih kan zumhnak lawnglawng in thlen khawh mi a si. Le kha ca khan a donghnak ka kal lai. Caan hi tam ka kal cang ko rua he. Ka kal rih rua lo ka ti nain te. Mahi pawl cu kei zong nih hin nihin khamhnak ka ti i crusade a hlan vialte ka hman ah hin nikhat chung chun nitlak bak kan chimmi si. Catial in ṭha te kai nei. Crusade ka tuahnak hmun ahcun khamhnak thawngṭha kan aupi lio ah hi kong he tam tuk kan chim i zeitindah thlarau in hliam kan sinak te pawl zong kan chim i kan sawl hi dawh wounded a si cu sualnak ruangah mu le kha bantuk vialte kan chim hnu ah zeitindah kan hrin ṭhan i kan hrin ṭhan hnu ah zeitindah thlarau nun kan nei timi kong kha tampi kan chimmi si caan um lo caah caan ka neihmi paoh ka hman ahcun santlai lo tuk ah nan ka ruah ve sual kho mu. Le sinain a donghnak lei ah kha atu cu kan fiang cang. Jesuh Khrih a zummi paoh cu mihrin ṭhan kan si tiah Jesuh Khrih kha kan van panh cang. Jesuh Khrih kan van panh i hrin ṭhannak kan van a thawk. A nun kan nei rih lo cu. A nun kan nei rih lo i kan thinlung hak ṭulpi cu a cawl cuahmah ko la cu. Jesuh Khrih kha ṭhawng deuh in kan nunnak ah Thlarau Thiang kha cak deuh in khi thazaang van la ding in kan awnh ṭung lo ahcun te kanmah peng kha holh lai i kanmah kel peng kan si lai i kum thar kan luh tikah khan fakpi in chungkhar hna he kan buai sual lai, kan i si sual lai ti ka phanmi ka si. Jesuh Khrih he tu cun kan si fawn lai lo. Jesuh Khrih a zummi hna cu a nun kan neih hnu ahcun zeidah si Paul ṭhiamṭhiam nih Galati a ngan panga caang 20 le caang hnihnak ah fiang tein a van kan chimmi si. Zeitindah kan chim? Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, love, lawmhnak, joy, daihnak, peace, lungsaunak, patience, zaangfahnak, kindness, ṭhatnak, goodness, zumhawk tlakmi sinak, faithfulness, toidornak, gentleness, le mah le mah i tei khawhnak, self control an si. Hrin ṭhanmi kan si i kan thinlung i a hak ṭelṭulpi a ummi lungṭhawng tukmi lung kha Bawipa nih la ko cang seh, ka lak piak cang seh ti i Bawipa kha chance kan pek hnu ahcun Bawipa nih zei thla van rawn Thlarau Thiang nih khan kan thinlung chungah a van rawnmi cu dawtnak te hna, lawmhnak te hna, daihnak te hna, lungsaunak te hna, zaangfahnak te hna, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak te hna, mah le mah ai tei khomi te hna hi kan si. Mah le mah ai tei khomi thlarau nun kan neih hnu ahcun zu din dingah zu thawl hi ti van tlaih hi Bawipa nih a ṭha lo ti kha tiah kan thinlung nih khi a nemmi thinlung nih khan a van chim. Thlarau Thiang nih khan kan tawng ti lo kan ti lai mu. Cucun thil ṭhalo hmurka ṭhalo seh fak pin ka chim hoi ko ne van ti zong kha control tu kan nei cu cu Thlarau Thiang si. Control tu kan nei ti kha Jesuh Khrih nih Thlarau Thiang nih a duh lo ti kan hngalh lo paoh ahcun kanmah kel peng kan si lai caah minung kan i thlen a hau kan timi kha Jesuh Khrih kan zumhnak nih a van kan thlen i cu hnu ahcun thlarau theitlai kha kan nunnak hong luh tuk ah hi vialte nunnak pakua hi kan sinah Thlarau Thiang nih a van kan pek i kan nung kho. Dawtnak nun hi sermon tam tuk ah chim khawh si. Lawmhnak hi tam tuk in chim khawh si. Daihnak hi chim khawh si. Bible na kan chimmi chungin zaangfahnak, ṭhatnak timi hi phun kua he sermon phun kua chun nitlak chim in cawn in chim khawhmi Bible zoh an si. Nihin ni ah tawite lawng in kan chimmi hi cu theih zong a har i mah te nih kan kawl ve i a ningcang te zong kan van chim i kan van fian ve tu ah khin Thlarau Thiang nih kan nunnak ah khan khati a nemmi lung a nemmi thlarau kha a van kan pek tik tu ahcun kan i lawm ve, kan tha nuam ve, kan nunpi khawh ve. Cu bantuk a nung cangmi tampi nan um, nan nung lo ka ti lo. Hi pin lei ah nung chin lengmang ding kan zuam lai i a nung ve rih lomi nih khan cu nunnak lam kha kan i zuam ve lai i kum thar in cun Bawipa lawmhnak he thanuam lawmhnak he Bawipa dawtnak he daihnak remnak he lungsau thinfua zaangfahnak tein a nungmi zumtu si ve dingin kan i zuam hna lai. Bawipa sinah bawmhnak kan hal hna lai. Cuticun kan nun ve tu ahcun vulei hi Pathian nih a kan pek ve bantuk tein kan i lawmhnak, kan i nuamhnak, kan vanram a si ve ko lai. Pathian nih thluachuah vanriunak kan pe seh.